Sfai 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 Chi sono i bianchi? Sfai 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 Alla Perchè Echo Sfai Sapp Sfai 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 da un po' che sto a due Gabriele bravo bravo vieni Patrice bravo attacca bravo bravo non la perde la gioca vai Gabriele bravo proteggila bravo ancora non la perde Gabriele dai Gabriele forte forte Gabriele dai Gabriele grande Gabriele ancora Gabriele bravo bravo dai però ragazzi grande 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 Gabriele attacca quella palla grande attacca quella palla grande bravo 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 bravo